Aallakaatitassiami uani sammissavarput Saattuni qimussertarneq. Ukiuni arlalinni kinguaariillu nikittarneranni Saattormiut qimussimik sukkanniuttarnerat tusarsaangaatsiarput. Tassami imminnut qimussimik unammiuaaginnavittarsimapput. Ilaatigullu aallaarsimaarnerminni aalisarfimmiitillutik aamma unammiuaarnerit ingerlanneqarluartarsimallutik. Ullutsinni Saattuni aalisarnermi annerusumik qamuteralaat assartuutigineqarput. Kisiannili qimmeqarneq aammalu qimussertarneq sukkanniunnermut pingaartinneqaqalutik. Taamaalillutik Saattormiut kulturimik tammatsaaliuinermik annertuumik ingerlatitsillutik. Ukiut tamaasa ingerlanneqartartumi nunarput tamakkerlugu unammersuarnermi Avannaata Qimussersuaqartarnerani Saattormiut peqataatitaqartuartarput aammalu angusarissaarluartaqalutik. Avannaata Qimussersuani ukiuni siuliini pissartanngortarsimasut aammalumi ukioq manna pissartanngortoq ilaatigut uani aallakaatitassiami naapillattaavakka takusaqarfigissallutigillu. Ukiut ingerlaneranni qimmeqartut aammalu qimussimik sukkanniunnermik pingaartitsisut inuusuttunik aammalumi ukiukittunik takkuttoqartarpoq. Ilaatigut uani aallakaatitassiami takusaqarfigissavarput aprilip ulluisa 18-ianni 2026-mi Saattuni qimussimik sukkanniunnermi 16-inik ukiulik siulliulluni tikittoq. Ilimanartorlu aamma siunissami takullattaartaligassarput Juuna. Isiginnaarluarisi. Ulloq aprilip 18-iat Saattuni qimussimik sukkanniuttoqaleriarmat qamuteralannik Uummannamiit Saattunut alakkaavunga. Imaq manissumik sikunikuummat kilometerit 20 sinnilaarlugit isorartutigisoq Uummannamiit Saattunut toqqaannarlugu qingaarsuaq saneqqullugu ingerlavissaasoq atorpara. Mannalu misila alianaak. Sukkanniuttut aallanngilaattaani Saattuni qimussertartut peqatigiiffiat Suloraq Saattuni siulersuisuisa ilaat naapilaarpakka. Apulu Mathiassen aamma Anton Street. Ulloq una qilanaarisimavaat, tassami Avannaata Qimussersuani etsinngortoq aammalu toonngortoq pillugit nalliuttorsiutiginiarmassuk. Taamaalillutik pikerujoorput aammalu ulloq taanna Saattormiunut tamanut qimussimik sukkanniutsitsilerlutik qulilisaanik taallugit, tassalu qulinik qimmilerlutik sukkanniutissapput. Aatsaat ulloq aallartilaarippoq, ullaarli ulaperujoorpugut nuannimi pikilluta unnummut. Tassa ajugaarnersiorniaratta etsiutitaqarluta toortaqallaratta uffa imarsuaq nuannernermut, taava nuannaarutiginiarigut nunaqqatigiit tamakkerluta aana aallarniutissarput pisumut. Inuusukkaat sukkanniunniarput 12,5 kilometeri. Taamaattorli sila issippallaarunnaarnikuummat sikup aputaa aqilluteqqavoq qamutit perlaavinut kinernarsisimallutik. Kisianni oqimaapput ingerlavissaat, siku ima perlaanut oqimaakkami. Kinernaluttukassaagami. Taava qulilisaarlutik unamminiarput. Utoqqasaanut qunoriartugut. Inuusukkaat ajornaqaat. Taava ingerlavissaa? Aajuna ingerlaassapput uiukumia una oqquatigut, uku Ilulissat tamaasa uiariarlugit silammut. Maaniippoq Ilulissat saamiattalerpiatungeqquttagassaat tamarmik tassa. Taava oqqorlu taanna sissakkut, oqqorlermut sissamut. Takananngaanniit tassa maannga. Aamma una Avannaata Qimussersuatuut malitassaqanngilaq, tassa tamanna ammasuugami qulilisaartarneq nioqqasinnaapput. Qanorluunniit pisinnaapput, aamma ilaatitaasoqarsinnaavoq atukkigaalluni qimmit arlaannut atorluni. Apulup eqqaavaa qanga sukkanniunnerit ilaanni sila ersarlunnera peqqutigalugu tammartajaarnikuusimallutik. Nuannersorsuaruna. Taanna sukkanniuttarnerput aamma tammartajaarnikuuvugut. Aanngajuliussaalluta qanga tassa piumaqisugut ilaasilluta. Tikippugut aaqqissuisuni inuup ataatsip utaqqigaatigut qulakkeerniarlugu qaqugu tikissanersugut ualillartoq qassit tiimi tammaratta. Tassa taamani nuannersorpassuarnik una massakkunaasiit nuannersunik oqaluttualiussapput inuusukaat akunnerminni. Tassa ukiut tamaasa pisarami siku ajunngikkaangat. Isorartunaniuna pikkunalaartartoq taanna sukkanniuttarfik. Arnartaqarniarpoq ataasinnguamik pikkorissorujummik aamma arnaqarami qimussertartumik. Ilaaniarpoq. Ilimanapajuk. Antuup oqaatigaa una ukioq qimusserniarneq ilungersunarsimasoq. Tassami aputeqanngeqqaarsimavoq sikuniaasaarsimallunilu. Aputeqannginnerata aallaqqaammullu sikuniaataarnerata assut unamminartorsiortinnikuuaatigut. Qujanartumik tatsip pikkua sikuugami quatsertaraluarlutik qimusserfiulaarsinnaasarnerat annappaatigut taama oqarsinnaagaanni apusersulaartaarlugu qimussipajuttaratta. Antuup eqqaavaa Saattuniilluni qimussimik sukkanniuttarneq pillugu qanorluunniit itsiusimagaluaraanniluunniit Saattuni qimussillaqqissut arlaqarnermut takkuttoqariataartuaannartoq. Tassa Saattuniilluni nuannertorujuuvoq taavalu aamma sukkanniuttoqaleraangat. Taava aamma siulliugaluaraanniluunniit itsiusimagaanni nikallorfiuneq ajorput ukiup aappaani aamma allat takkuteriataaqqeriaannaasarami nunaqqatigut qimussillaqqittoq arlaqarnermut. Siulliugaangama, siulliullatuaraangama aappaanissamut soorluli sungiusaqqinnissanni imminut oqarfigiinnartarpunga aammalu siulliunngikkaluaraangamaluunniit ajornaqaaq aamma nuannarinermut sukkanniunneq. Massakkunaasiit arlaannisannguit nutaqqallu sammisaarpakka. Aappaanivut peqqikkuma peqataaqqerusunnermut aasiit taamatut. Massakkut tamanoorniartunukku uku qulilisaarlutik inuusuttut assorujuk aamma uummarissaataasarput qimmiillu kusanarnermut tamarmik qimmerik siulersuisunut ilaagama suloqqami aallartitsiugut apulukkullu. Taavalu tikeraartut sissuilaarlugu. Peqataanianngilagut massakkut. Sukkanniuttut aallaannaqaat. Sukkanniuttut ingerlaarneranni Saattuni qimussertartut peqatigiiffianni suloqqami siulersuisut ilaat naapippakka. Pingaaruteqartorujuuvoq Saattormiuulluni sukkanniuttarneq ingammik peqatigiiffiit arlaannik susoqartitsisaaleraangata. Arnat angutit meeqqallu soorlu tamarmik attuumassuteqalertarput. Saattuni meeqqaniit utoqqarnut qimussimik unammiuaarnissaq qilanaaneqartuaannarpoq. Aamma meeqqaniit utoqqarnut tamatta qilanaarisarpasipparput. Ukiut tamaasa sikunissaa neriuuteqarnartuaannarpoq. Nalusannginnatsigu pisoqartussaasoq arlaannik assigiinngitsunik taavalu nalliuttorsiutigisaartaratsigu aamma ila. Ila. Nuannertorujuusarpoq. Saattormiunik Avannaata Qimussersuanut peqataatitaqartuartoqartarmat minnerunngitsumillu angusarissaarfiulluartarmat pissanganartuaannarpoq Avannaata Qimussersuartoqarnissaa. Ima angunniuttoqarnialeraangat pissanganartuaannarpoq kikkut ilaaniarnersut aamma. Tassami Avannaata Qimussersuartoqarnialeraangalluunniit aamma neriuuteqarnartuaannarpoq nunaqqataalluni siulliit ilaaniittoqassasoq. Nuannertorujuusarpoq aamma Avannaata Qimussersuat naammassineqareeraluartorluunniit suli maani malunnartinneqartarami soorlu tikikkaangata niuffioralluta taavalu peqatigiiffiit malunnartitsisarlutik aamma. Avannaata Qimussersuani angusarissaartartut ilaata Thomas Thygessenip qatanngutaa Najattaannguaq Thygesen aamma qimussertartut peqatigiiffiat Suloraq siulersuisooqataaffigaa. Aammalumi ullumikkut sukkanniuffimmi Najattaannguup ernera Juuna 16-inik ukiulik peqataavoq. Anaanaajamita qanoq misigisimava aammalu ulloq qanoq atorniarpaa? Pissanganngilanga naluarsoq. Kisianni ullaarlu pisatsilaarpunga. Ilaa isertilaarusuttaramigit sukkanniuttartortatta. Isertitserusuttarami qimussertunut ilaalaarsimagaangama taamani Saattunut sukkanniutsitsoqarsimagaangama. Pisatsilaartaratta. Najattaannguup eqqaavaa ernermi Juunap angaakkuni qimussertarnerat malinnaaffigisimagai malunnarpoq. Aammalu ukioq manna Juuna Avannaata Qimussersuanut angunniunnermi anngutinngilaarsimasoq oqaatigalugu. Aani Tuuma Avannaata Qimussersuanut ilaasaartarami Avannaata Qimussersuarsarlunilu. Taava aamma soralunga ernera ilaasalernikuugami. Tuuma ernera. Taamaalilluni taakkua malippasikkamigit Juuna. Mikilluni qimmilerinnginnikuutigaluni ukioqqortisiartuaarluni qimusserneq soqutigisorujussuanngornikuugami. Taava kingullermik angunniuttoqarmat anngutinngilaannginnarami Avannaata Qimussersuaq. Anaanaasup qanormita uani qimussimik sukkanniunnermi ernermi ingerlanissaa neriuuteqarfigaa? Neriuuteqarpunga ajornanni tikissasoq ingerlalluassasoq. Aallaqqaarami siullinngorpallakkami. Taava kisianni siuleriiginnarsimagami, siuleriiginnarpalukkami, taakku pissanganalaartorujuupput. Neriuuteqarpunga tassa ajutoornani suli ingerlassasoq, apuutissasorlu. Sikumi sukkanniuttut ingerlaarneranni aamma naapippara Avannaata Qimussersuani peqataasarsimasoq aammalu itsinngortarsimasoq Thomas Thygesen Tuuma. Taannalu aperaara Saattuni qimmeqarneq qanoq pingaartiginersoq. Imalu akivoq. Qimmeqarneq uagutsinnut nuannersorujuuvoq. Pileqqaarnitsinni immaqa susassaqarniutitut taavalu aamma pinngitsoorani taamani aalisaataavoq. Aalisarnermillu nuannarisaqariaritsi qimmit pinngitsoorsinnaanikuunngilarput. Taamanikkulli. Tuumap eqqaavaa qangaanerusoq pissutsit allaanerupput. Maannakkullu qimusseq ilaatigut aalisaatitut atugaajunnaarnikuuvoq. Taamaattorli qamuteralaat aalisaatitut annerusumik atugaallutik. Assorujuk, assorujussuaq allanngortitsinikuuvoq. Siullermimi Taakkunanngaanniit aalisaqqusaavugut, qaleralinniaqqusaavugut, inuussutissarsiuteqaqqusaavugut, motoorilinnik atueqqusaanikuunngilagut siornatigut. Taamaariarmat pinngitsoorsinnaanngilatsigit. Massakkut allaanerujorujussuanngornikuuvoq sikuniarsartarnera pisuulluni taavalu siku tarajusartorujunngornikuulluni kingusittarnermi saattarami siku. Kissalereersoq, seqineq qullareersoq sikusarami. Allaanerujussuarmik qimussilernikuuvoq. Aamma aalisaatigiunnaarnikuuvugut oqarluaannaraanni. Immaqami inuussutissarsiutiginikuugatsigit tassunga naammatsikkallarnikuuvugut. Qujanartumik snescooteri massakkut aalisaatigaagut taama. Tuuma aperaara Saattut qimmeqarfiulluarnera aammalumi qimussimik sukkanniuttarnermi angusarissaarnerpaanut ilaajuaannarnera sunik peqquteqarnersoq. Hasuki, tassa qaatuppugut qimmilerujussuaq. Immaqa inunnguuseralugu siuliani taakku qimmerisut tusaamasavut oqaluttuallu taamanikkut allanut tusagassaqarpallaarunannginnatta issuarlugit qimussertariaasiat. Taavalu pitsanngoriarteqqittarlutigu kingornatigut uagut qularnanngitsumik taamaakkami siuarsaqqillugu ullumikkumut sukkanniunnermut naleqqussarlugu qimmeq immaqa timersortartorpalaartunngoriartuartinnikuugunarparput taamaalillugu aamma. Tuuma uani sukkanniunnermi malinnaanermini paasisimavaa soralussani Juuna ingerlaarfimmi siulliugallartoq. Taanna qujanartumik kinguaariit ingerlaterujoorparput. Taava massakkut aamma uani suli tikinngimmata nalugaluarparput kina siulliussinersoq, kisianni taanna ilumoorpoq massakkut siulliugallarpoq. Soraluarpoq Juuna. Siulliuinnassappat aamma misigisaraasi. Tassami kikkulluunniit siulliugaangat nuannaartarpugut tamaani. Tuumap eqqaavaa Saattunik qimussertartut imminnut unammiuaartuarnerat sukasaatitut iluaqutigisarsimallugu. Tamaani soorunami unammisaqaagut qamuuna ilutsigut kisianni nunaqqatigiit ataqatigiillaqqittorujuuvugut. Taanna misigissuseq massakkut pissanganarlunilu nuannersorujuuvoq. Tassa taamaakkami. Uanga qaatunninni aamma sammineqalaangaatsiartuugama aamma mikisuaraallunga qimussilernikuugama qimmit ilisimalluarlernikuugakku taamaariarmat tamakku taamanikkut inuusuttut sammilluartaraminnga akillorissuunngulaarnikuugaminga oqarluaannaraanni taava ajortuunngikkaluamik akiumalaarnerup massakkut ullumi massakkut taamani angusaqartittarnikuuaanga. Ajortuunngitsumik soorunami ajortumik tigunagu. Qimussimik sukkanniuttut tikittut siulliit takulaariartigit. Siulliulluni tikippoq 16-inik ukiulik Juuna. Saattuni qulilisaani qimussimik sukkanniuttut 12,5 kilometerisut isorartutigisumi peqataasut ima inissipput. Siulliulluni tikippoq Juuna Fleischer, tulliulluni tikippoq Erinni Løvstrøm, pingajuulluni tikippoq Nukanunguaq Møller, sisamaalluni tikippoq Angutinnguaq Samuelsen, tallimaalluni arnartatuaallunilu tikippoq Arnarissoq Løvstrøm, arfernattut tikippoq Salik Street, arfineq-aappaattut tikippoq Palu Jeremiassen, arfineq-pingajuattut tikippoq Ivik Lange. Sukkanniuttuni arfineq-pingasuusuni arnartatuaat Arnarissoq normu femminngorsimasoq naapippara. Taassuma oqaatigaa meeraanerminiit ilaquttani qimussertartut qaatuussaralugit. Silattorpunga ilakka qimussertaartartut, taava imatut ilaasorsuuvallaanngikkaluarlunga Nuannarisarpara. Qimusserpallaartanngikkaluarlunga. Qimmilerisanngikkaluarpunga. Taamaallaat ataataga arlaatigut qimusserniaraangat ikiullattaasarpara. Arnarissup aamma eqqaavaa tulluusimaarnarnerarlugu ilaqutariinni qimussimik sukkanniuttarneq aamma pingaartinneqartarsimammat. Aammalu Avannaata Qimussersuani ukiut arlaanni aatannguani Thomas Løvstrøm etsinngornikuunera. Tulluusimaarnartorujuuvoq taamani soorlu aatannguani qangali etsiunika nuannertorujuuvoq. Tulluusimaarnartorujuuvoq uangaalluni. Sikumi aamma naapippara ukioq manna 2026-mi Qasigiannguani Avannaata Qimussersuata ingerlanneqarnerani normu etsinngortoq Angutimmarik Thygesen. Taanna Thomas Thygesenip erneraa. Taamaattumik Angutimmariup qimusserneq qaatuussaraa. Qaatuuppunga qimusserlunga taamatuusi. Siullermik ataasiinnaq. Ataasiinnarmik qimussertarlunga. Taava ikaliartuaarnikuupput tassanngaanniit aappaannguani marluk. Taava pingasut tallimat tassanngaanniit ikaliartuaarnikuupput. Taava iliivammuarmi qimmerukkallarnikuuvugut, iliivammuunnaarami qimussertalertarnikuuvugut. Isigaakka akuusarpunga assorujuk meeraallungali. Soorlu ataataga sukkanniukkiarpoq, angunniukkiarpoq ilagalugu unammersup imminnut isigerujoorlunga. Ajorpallaanngilaq uannut. Oktobarimi qimusseqqaarpunga taava qimussillattaallunga novembari, decembarimi aputaarunikuuvoq. Tassani ilungersunarsiallalaarnikuugaluarpoq kisianni januaarimi iluffatseqqippoq taava februaari aallartittoq Ikerasanni qimmik nuullunga Ikerasanni qimussernera nanginnikuuvoq. Siullermik oktobarimi qimusseqqaalerama uani Saattuni tatsimi kaavillunga tassa angunngitsunnguaq. Taava sikumut nuuppunga aatsaat angunniutiliivilluta sikuvoq. Siku issuallaanngitsoq. Apulaa pitsaavallaanngitsoq. Angunniuffigaarput. Angutimmarik aperaara Avannaata Qimussersuani ukioq manna etsinngornini qanoq eqqaamaneraa imalu akivoq. Soorunami nuannerpoq kisianni suli uppernavinngitsutut misigeqqagiga soorlulimi susoqarsimanngitsoq aallaqqaammut taamatuusaq. Soorlulimi asuli Saattuni qulilisaanermigooq sukkanniutiinnarnikuulluni. Taamaannartorujuuvoq, uppernanngilaartorujuuvoq. Naggataatigut Angutimmariup eqqaavaa ataatanilu qimussimik unammivissortarsimallutik. Tassa ataataga sukkanniuttarnikuuvoq. Qaatukkamali siullermik aamma ataasiaq sukkanniukkatta pingasulisaarluta Saattut nunataannaani aallarpugut eqqatsinniit, ajunngilaq, ingerlavugut, ingerlavugut. Tikikkatta ataatama qimmii tikeqqaarami unillutillu tikiffimmut titakkamut uanga saneqqutiinnarlugu tikikkama isumaqatigiissinnaannginnatta kina etsiunersoq sukkanniunneq atorunnaarsiinnarnikuuarput. Ulluinnarniluunniit unammisorujussuusarput. Nukittorsaatigisarpasipparput assaat. Naggataatigut Saattuni sukkanniuttuni siulliulluni tikinnikoq naapilaarpara. Naluara qanga qimmeqarneq mikisuaraallunga. Qangali mikilaarlunga qimussertaraanngikkuummat. Imaangaangat nunami qimussertarpunga. Sikugaangat siku. Katiguffimmi tuunngoraluarama. Kisianni ingerlaarlugu qaangakku.